dunsanak Info Sumbar semuanya, jumpa lagi di Makan Lamak. Nah, kini kito lah sampai di Bukittinggi dan kito bakal review makanan talua barendo yang viral di media-media sosial, ye, yaitu di kadai nasi Nek Ir. Lah review sanak, cubolah. Oke, dunsanak, pesanan awak tibo, yaitu semua makanan lengkap. Dan yang spesial adalah talua barendo. Wah, talua barendo ko adalah menu spesifik di kadai Nek Ir. Nah, jadi waktunyo kito makan. Wis, mantap. Woi, iko rendo sanak. Woi, iko yang rendo tu. Sanak cubo makan di kadai Nek Ir ko, Bukittinggi, dan indak bakalan rugi. Ikolah makanan Minang nan lamak tu iko. Di kadai Nek Ir ko, bukan hanyo talua barendo yang ado, ado kapalo ikan, ado tempe, ado ayam bumbu, ado ikan goreng, ado dendeng kariang, ado baluik. Crispy bana, Bang. Bagi sanak yang nio mancubo makanan di kadai Nek Ir ko, lokasi ado di Jalan Soekarno-Hatta, Jalan Lintas Bukittinggi Payakumbuah, di sampiang Stikes Fort Depok, dakek lah dari kampus Fort Depok ko. Dan bagi sanak yang nio rumah makan yang di-review samo kami, restoran atau kafe-kafenyo di-review samo kami, silakan DM Info Sumbar dan kontak di nomor ko. Dan sampai jumpa di Makan Lamak selanjutnya. Makan lamak. Makan lai.